Adda ti bangko, no sa dinno asaan na kwarta ti morurnong ngem ket dinamnama. Nakadulin ditoy digiti na idonar adara ang mabalin amang silpo ti biag digiti agkasapulan. Numan saan na paset daytoy ti gobyerno, nabukel ti Philippine Red Cross babaen ti linteg. Dakkel akatinulungan daytoy digiti balay pagagasan, kang runaan na ta saan nakas kadigiti agas, saan ang mabalin nga i-manufacture ti dara. Ti Philippine Red Cross Ilocos Norte Chapter ti addaan tinan-anay a kagamitan, arason met nga isuda ti kang runaan na mangi proseso kaditi blood samples ti sumagmaman o lugar a pakairamanan ti Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra ken dumapay pati iti probinsya ti Cagayan. Iti agdama kunada na saya at met ti supply ti dara. Okay, met ti supply tayo kasi adda amin nga blood types nga available tayo. Iti proseso tayo ngamin and management iti supply tayo is we try to regularly coordinate or tap various organizations and groups nga who can be capable to organize bloodletting activities. Ti whole blood ti kang runaan nga usaren digiti agkasapulan, agbayag laing daytoy ti agarup 35 nga aldaw iti blood bank. Nasken nga agtultuloy ti panakibinnulig ti Red Cross kaditi na dumaduma a grupo ken organisasyon. Nupay kasta, adda digiti gundaway a bumaba ti supply ti specific a blood type kang runaan na numairan ng agsasaruno ti agkasapulan kadaytoy. There are factors nga makikita tayo, not only weather, seasons where ti tao kat busy, it might affect dagijay panag-organize da ngamin iti blood donation activities. We all know for a fact that weather, example for weather, no, syempre no, we are being constantly hit by natural calamities. Narigrigat labas ti organize ti activities nga kakastoy. Mapapati nga adda dagiti na dumaduma a benepisyo ti panagidonar ti dara iti bagi, kas iti pan nakastimulate ti blood production ken makatulong ti bone marrow activity. Malaksid ka ditoy, gaputa dadalanan na screening ken check-up sakbay ti panagdonar, gundaway pay daytoyan tapnon makita ti kinadalget ti salunat. Kasi no agdundunar ka ti dara kastay kunada, kasla may nga lugan nga nag-change oil, kasla may nga kayo nga nasalingsingan, and there are new cells nga ma-produce. Normally, pwedeng mag-donate every 3 months eh. So, may personal health check-up ka na pag nagdo-donate ka, di po ba? Oo. Kasi may physical examination na gagawin. Impasigurado ti Philippine Red Cross ngad adalen da na saya at digiti may dundunar adara tapno ni kasta ket awan ti tumpora problema no usaren to daytoyan digiti agkasapulan. Iti laing daw dawat da kadagiti agidonar ket ti panangipang pangruna ti gagem a makatulong ti pada tao. Mark Magdirila, Balitang Solid North.